Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Excuse me, madam. I am a business partner. Mami kebi bincho. Kinaata venicare. So we use wa. Esi ho. Emma hoye kama. Emma hoye obe mwa. Je na ko try she. Thank you. Kinaata venicare. Kinaata venicare is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene. Not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor. Ebusuafo ya mama kwaba edeba Ghana TV eso ebra so sesam hodwa ya boaboa no yede ebesom wei eye kasebo til na yebekọ akopie mu ewo Accra Circuit Court na de ewo hobia no yede abesom oye bema na wutie mi a wode wadwen ne wahode abobra no enso enye yi afa osisi bo an wode osisi bo bra na bibia bekọ ye ede ama na ubetimi ayesa ama niama aye kama Kinaata herbal oba wutie me na eniama enko ye wa hemfie ho a Kinaata herbal beboa ewo saa kwan no so glitter and glow skin care so eboa siesi ehwede nani ema eye fe eye kama gene organic foods eye nuane papa abedwa manso eboa ema wapomudin ejina brand edi ameje so eye daache hema ajiwa nati ebusia mi twa me ho sema meba yebeto aso. Abusuafo ya mamo akwa babiom edeba Ghana TV eso we eye kasebo til na enkrata efri aposifo akache ekire se obi biara na agrada ebu ni bia no obi biara na agrada agi ni sika bia no omomodin se omfa emra no enhye ne nsem na emom obeba bepiemu ewa aposifo akache atro nano asemo na obi animu se October boso me ne da etoso Edunson 17th October ena yeda na agrada ebekwa akopiemu ewo asemdibia na asanso abetodwa se enipa maku ensia asan ede kwadu fufuro kra ena abona na agrada efa sika gari ho ensem no emu na court esatena asam no so ema sabra menu kasedie na agrada asan akotwiri mu biem court asade na agrada atwiri mu biem a wo kire se October bosome ne da etoso eduonu anan me kire 24th October ena yeda na agrada ebesan abepiemu ewa asemdibia na court ebisa no ensam ama weyi ano mama part ofAgradaa ya remand no 2 weeks efi ne ekosi 24th eno besan abakot ofa enra atade na na hye no eno na hye no wig no ene no hye wig unhu se na ni ti na ye ti da ya gbo eno de net ahye so net no de ahye so no onye makeup bia ene onye makeup ene onye makeup ewo baabia sanso ene ohun se nra socks a o hye black socks bi ene hye no eno hye ye beka se ye mpaboa ya ye tonton ya ye slippers ya ye hye ya eno abi ene hye no de ene members bi ama no fa ene opie na o ye se opagya anwom but ene de anwom na samfa of ene de anwom no amfa ohun se na voice no wo fom na vem ni nso hye de ni ho amana sa na mami Agradaa be dia ene wo dwuma yo ebere bia bekokot bia betwa no mfoforo of say anwom ne de ahun se sofo mami de obepirichi a eya opagya anwom to anwom ma honkonkon sane aha enti ene no na ka enso opese opagya anwom but ohwe benkum ni nifan members bia ama supporters bia ama church members bia ni around enti abrante ba ku bia de bi otadi na chi a ase wa ye mpense bese kakra no nko a ono a opie ko ba o lawyer ne se oba wate court ne fra time a ye de ne court na kam so no ba ene de ofa oba na handcuff egu ni sa ya remand no to efi ne ekosi 24th enti Monday after Monday
kura no se Monday court kura ma ne bill a ofa ontimi KOFI Ebusu aha na brama kwan ema yede kasebo no ebesi na edin amejeso eye daachi hima ajiwa nati na sia kase enkoma production crew makram. Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Hey, and let you besi. Ain't you wanting a miku epia on me fie? Excuse me, madam. I am a business partner. Mami ke bi bincho. Kinaata venike no. Se wo yusu a esiesie ho e ma ho ye kama, e ma wo ye obemua. Je na ko try she. Thank you, Kinaata Fenicare. Kinaata Venicare is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene, not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor.